Les parfums, c'est tous les mêmes, sauf le mien. Il est unique. Unique. C'est ma personnalité, trait pour trait. Love Life. Love Life. Fragrance by John Mamman. John Mamman. Paris. Le parfum. Magnétique. Magnétique. Alors écoute, c'est magique. Hein, énorme. Parfum Love Life. Vraiment énorme. Ça te donne des idées ou pas? Ça me donne des idées. On prend le parfum Love Life. On se parle après le. Ok, problème. Bon, par contre, on a pas c'est pas le terminé. Temps. Voilà, c'est pas. On a bossé sur le parfum, mais on s'est dit peut-être que John Mamman, c'est pas forcément du parfum. Ah. Ça je sais pas comment je vais l'amener celui-là. Ça peut être aussi. Non, ça faut, peut être il aussi. Faut que tu laisses. Ouais. Ça peut être des slips. Oui. Les slips. Les slips Love Life. Love Life. Le slip. Le slip qui fait kiffer. Regarde ce que ça pourrait donner, la pub du slip Love Life by John Mamman. I'm not the person I respect anymore. L'homme a souvent besoin d'un underwear à la hauteur de ses ambitions. Un underwear qui lui ressemble. J'aime mon slip bar. Simple, confortable, efficace. Love Life. Love Life. Love Life by John Mamman. Underwear for man. Ça claque, hein. C'est énorme. Ça claque tout de suite. Il faut que tu me les files après tout de suite. C'est cadeau, tu repars avec. Tout, hein. Tu repars avec et tu fais ce que tu veux. Mais bon, on a une troisième idée. C'est peut-être que John Mamman, c'est pas forcément ni du parfum, ni des slibards. Parce que toi, le slip, ça peut toujours être mal fait. Puis il y a beaucoup de monde sur le marché du slip. Hein. Je peux t'en dire quelque chose, crois-moi. C'est John Mamman, c'est peut-être et surtout du café. Le café Love Life de John Mamman, ça pourrait donner ça. Regarde la pub. C'est pas possible. Non, mais je le sais, mais je lui ai dit. Un truc comme ça, c'est inadmissible. Tu veux un café? S'il te plaît, oui. Arabica? Non. Love Life. Et là, c'est à ce moment-là que j'ai dit non, non. Tu te moques de qui sans déconner? Love Life, le café qui vous fera dire. La putain de Sarah, il est bon!